Словакерчу Нитра гӀаларчу аэродромна гинера тайп-тайпа кеманаш, амма кху тайпа аппарат дуьххьара тӀема яьлла кхузара. Air Car компанин Klein Vision цӀе йолчу тӀема йолчу машино оршот дийнахь кхиаме некъ бина ХӀаваайгӀолла шина гӀалин юккъехь. Нитра гӀалара тӀема а яьлла, ХӀаваайхь 35 минот яьккхинчул тӀаьхьа 75 километр некъ бина кема-машенан гибрид охьахиъна Словакин коьртачу гӀалахь Братиславехь. Цуьнан пилот словак Кляйн Стефан 20 шарахь къахьегна оцу Ӏалашоне кхача. Оцу хенчохь 140 сов зер дӀадаьхьна цо шен тӀема йолчу машенна. 2 миллион евро сов ахча а дайина Кляйна и еш. ГӀо дина цунна техника дукха езаш кхечу наха а, инвесторша а. Air Car тӀема яьлла воьдуш цуьнан сихалла ю юккъерчу барамехь 190 километр сахьтехь. Ткъа тӀема яларна локхалла ю 2500 метр. Кема-машен тӀехь хӀоттийна ю BMW ши мотор. ТӀейогӀучу хенахь машен цхьана бакца тӀема а яьлла, 1000 километр яхалур ю, 300 километр сахьтехь сихалла а йолуш. Охьахиъначул тӀаьхьа 2 минот яьлча кеманах хуьлу маше. ТӀемаш цӀога дӀахьулло кузовх, ткъа тховсахь боьллу цуьнах кабриолет ян эша. Стохка Словакин некъан инспекцино номерш елира Air Car-на, цундела машинах пайда эца мега могӀарерчу некъаш тӀехь. И гайтира Кляйн Стефана Братиславин аэропортера гӀалин юккъе кхаччалц кема-машен тӀехь дӀа а вахана. Air Car йохка маца йолор ю, цуьнан хӀун мах хир бу, цкъачунна дуьйцуш дац.